Jesa phano mungsa swk wngkha hwnkhe no, "Ei Paritosh Debbarma swi, musuk, wak, tok, pun," hwnwi je norok comment khlai laio. Ang norokno sanani muchungo je norok sabono tamo question khainani nang tini norok siwi nadi. Norok tini sawi mandi, a kok se ang norokno sirinani muchungo. Tangwi hwnkha khe jesa wngwi bo tangwi norok Paritosh no question khainani ba? Tangwi Paritosh no question khainani, abo se ang norok bai salaini muchungo. Tini Nirmohol khamkha hwnkhe bo tangwi Paritosh kok saimiya. BJP thangkha tabuk nwng dophani kok do saimanno ba? Are joto jagao aswk dopha, dopha, dopha a kok mang ta sasidi. Tini khe ang kokno ma sasinai. Jesa mungsa wngkha hwnkhe tangwi norok ano Messenger o text khainani, tangwi ano call khainani, tangwi ano question khainani. O question sabono swngnani nang norok, tabuk o kok si uansuk di. Question sabono swngnai, bo jora chwng choba khlainai, chini bagwi sabo bo jorao choba khainai, obo kisa bokhorogo dadi, bokhorogo. Aboni pore ano mwnwi di, ano hindi, ano swi hindi, wak hindi, musuk hindi, jesa phano hindi. Phiyaba norokni uansukmung, borokni uansukmung da, a baksa baksa borokno ang ma sao. Tabukni o jorao o question norok ano da khainai ba? Ano da khainai o question? Tini ano koyekjon borok rok 15 theke 17 jon ano call khaikha. Tamo sa BJP ni Paritosh, musuk, swi. Wngko Raj Bhavan no Luku Bhavan khai rikha, tamo kok sanai hinwi swngo. Are ang tam kok sanai? Ang tam kok sanai sagari do. Tabuk ani question bo nong thani o. Raj Bhavan no Luku Bhavan da khai rikha, ang bo chajakya. Babare norok mwnwi react khainai rok, norok haino ang bo voter, ang haino norok bo voter do. Ang haino norok bo voter, norok haino ang bo voter. O kok kaham khe buji di. Tini chwng khe choba mang da khlai sina ba? CPIM ni amolo bo chwngno songram, songram, songram hwnwi phwrwngkha khali. Noile songram cholse, cholbe, cholse, cholbe, songram mang, songram mang, manma jakhai kuno kwrwi. Andolon, andolon, andolon hwnwi khlai rikha. Chwrai khonai phikungo bamwi andolon khlai rikha. Hwnkhe bo tabuk CPM ni niti niti se khlai tongjak kha bwlasa. Ang rajnitigoto babe tak sana thangmani kok ya. Tamo hwnkha khe a borok rok je ano swngnai rok, borokni thani o, o mwnwi react khainai rokno ang naimaliya bisi. Norok ano naimiya hwnma haino ang bo norokno naimiya. Norok ta phaidi. Komse kom bujiya hwnkha khe oro mwnwi khe khe khakang phaina nangya, aje baje wng phainani nangliya. Bohut wngkha, bohut laikha. Jeswk sajaya tongo, aswkno bario. Are o question sabono swngnani nangba norok? Nong bokhorogo kisa phano kwrwi da? Agi si do kebo kwrwi chini, MLA kwrwi, MDC kwrwi, nini montri kwrwi, nini ADC o chini borok kwrwi. Chwng choba khainani nango. Buphuru chwng choba khainani ba? Chini bagwi kebo kok sanai kwrwi. Aphuru se chwng choba khlainai bile na? Tamo chwng khe choba mang CPM amolo bo andolon, songram, lorse, lorbe ni khainai. Tabuk khe bo khali choba, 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 choba. Khali choba chwng mang da khaisinai? Ha? Chwng mang da choba khaisinai hino? Chwng Tiprasa thansa tongna nango, ao tongna nango. Thansa babare norok tabuk se ano gyan rinai rok baksa baksa rok. Nong se bohut thansa khaikha. Bohut thansa khaikha. Tam khaiya tongkha ba? Tiprasa thansa wngdi chwng choba khlai lainai. Tam choba khaiya tongkha? Bo Tiprasa thansa wngya tongkha? Tini ano mwnwinai Tiprasa, nwng bo haino thansa wngjakno. Saboni bagwi thansa wngkha ba? Netano swnamnani bagwi thansa wngjak. Tam kok sakha ba chwngno? Chwng NGO tongma bai wngya hwnwi hinkha na bwle na? Chwng NGO tongma bai wngya, chwng rajniti dol wngna nangnai, party wngnani nangnai hwnwi bo neta rok saba ang da sa? Ang da sa norok ano question swng? Ang to sajak ya bwle. Tipra Motha NGO tongkha khe chwng pressure group khlainai hinphuru bo to rajniti khainani bagwi saya bwla. A rajniti neta rokno se swngdi. Chwng party ma khainai, ADC sorkar gothon ma khainai, ADC sorkar gothon khaikha hwnkhe chwng Tiprasani hamkrai khlainai. Saka bwle, ADC sorkar gothon khainani bagwi chwngno thansa wngra di. Thansa wngkha hwnkhe chwng Tiprasa rok thansa wngwi ADC o chwng sorkar gothon khaimang hwnkhe chini Tiprasani hamkrai khlainai hinwi saka. Ao khlai rikha bwle. Aphuru kok kotor kotor sanai ang da, ang da kok kotor sanai. Ang saya na bwle na? Ha? Ang saya ble a kok. Sanai sabo ba? ADC chwngno sorkaro achukri rigadi, ADC o sorkaro achukri rikha hwnkhe chwng waisa baino puila koyek masono chwng waisa 1200 jona police ri rinai. 1200 jona police rimiya hwnkhe, chakri rimiya hwnkhe, lamao khenta twi achugwi waisa baino MDC ni resign ri rinai hinwi salaikha. Tini MDC ni EM wngwi thangkha bwlasa, tam khaikha Tiprasani hamkrai? Borokno si nwng swngwi diba? Ano do swngnai norok, ang MDC da wngkha, na MLA wngkha, na ang montri wngkha? Norok ano question swnglai swnglai khali. Ang taji thauka. Thauka baji kok sakai nang thangba. Sabono swngna nang a question? Sabono swngna nang? Norok khlaima haino angbo khlai phaijak, angbo thansa khlai phaijak. Thansa khlai phaio angbo. Thansa khlaino MDC swnamu, EM swnamu, CM swnamu. Nwng ang vote rilaino, baba re, nwng ang chwng hai bororok, sadharon bororok, chini bagwi mwthang thwng phiyok thwng hwnwi no chwng thansa khlaiwi manmung mabo mankha ble tam maya wngkha ba? Chwng choba khlaimani bwthaino tini ADC sorkar gothon khlai kena bole srapsa jorao no. Hwnkhe ADC sorkar gothon khlaimani pore borok chini bagwi tamo khlaikha? Department bo bakha ble? Nini sports department bakjakha, nini health ni department bakjakha, koijon nurse no twlangkha? ADC government hoite koijon no twlangkha? Abo si norok question khlai di. Ang le agino kok rijak, ang dophani bagwi hamkrai khlainani bagwi ang chesta khainai, chaitoknai. Chaya hwnkhe ang aro tongya sajak. Ang le kokni moteno kok narwkha. Thansa sabo tongya tongkha ba? Thansa wngwino to sakana ble, dopha thansa hwnwi khaino ADC government khaikha. Tini bono majra bernani, bono majra bernani, majrani swkang tamo ADC government khe wngya kok rijak kwrwi diba? 1200 jona police biko, 1200 jona police wngkha khe norokni sa ang hamjak kamo ang. Nogo chaya thuya kari aswk choba khlai thansa khaiwi ADC sorkar twi phimani ani 1200 jona Tiprasa chakri mankha hwnkha khe ang tongthok kamo nong sai swkang. Norok bwswk tongthok tongthok ya ang bisi tongthok kamo. Saijaman? Tini sub ZDO kwbangma sub zonal office ochol choli tongo. Sub ZDO, PO, interview si nai manliya. Tamni amoni question khe khaiya norok? Abo sabno question khainai, ano da khainai? Ha? Ano da khainai question? Nini kwbangma department ni kwlaijak, kaisa interview naimiya, chakri naimiya nini to durni kok sigo. Chwng thansa no wngkha ble, choba khaikhe no ble, jephuru bo chwng thansa wngkha ble Tiprasa rok. Tiprasa ni issue tisa kha khe no, chwng ba choba khlai laio ble, choba tai busuk khlai sinai, khaikhe choba. Choba chwng buphuru khaina nangba, chini bagwi kebo kok sanai kwrwi. Kebo phano representative kwrwi, aphuru se chwng choba ma khlaio ble. Hwnkhe chwng choba khaimani bwthaibo mankha. Choba khaimani bwthaibo mankha. Tabuk je chwng choba khlaiwi je bwthai thaijak rok, je kuchugo tongnai rok, je CM, EM, MDC wngjak rok, borok chini ADC government di tamo khlaiman chini Tiprasani bagwi? Borok si kok sanai ble chini bagwi? Chini bagwi chakrini bebosta. Tabuk je salaio agi khe pan san dugan sugan hinwi salaimani ADC government khe tak tam khai tongkha ba? Tam khaikha? Thaibung buphang dosta dosta bak khai wngwi thangnai. Tiprasa gwnang khai thanai. Chakrini songstha khaimaya. Abono khai tang swngya ba norok? Tini ang khaimani samung hwnkha khe, o Tiprasano obo bai da thokai, gudal bai da thokai, khwtwng bai da thokai, rignai bai da thokai, babare thokai mani ya. Ani mansak jorotwi ang chesta khlai tongo. Ang aro tongphuru bo khlaio, oro tongphuru bo khlaio. Ang sajak agino ang chikon chikon samungno khlaio, karon ang neta kotor ya. Ang MDC bo ya, ang MLA bo ya, ang EM bo ya, ang montri bo ya. Ang buini ri kwcham thumui, buini ri kwcham thumui bonto bagu ani Tiprasa area o, abo rajniti ni bai simi ya. 5 bochor wngkha running taklai bai. Biko narjok. Tipra ham, sikla ham hwnwi nwng auto bakha hwnkhe no auto chalogwi mano chini borok gwnang khanai. Auto chalok mano gwnang khanai. Paritosh Debbarma BJP khaikhe bul. Ha? Paritosh Debbarma BJP khaikhe Tiprasa wngya. Tipra Motha BJP bai alliance government khaimani khe bul kwrwi. Ha? A kok, a question sabno khainai, ano da khainai. Ano da khainai a question. Tini norok uansugwi naidi, tini Raj Bhavan, Raj Bhavan tangwi Lok Bhavan khai rikha. Ani bo uansukmung tongo oro tangwi khainani. Tini Governor House no khaio hwnwi sao. Governor House no tabuk ang je aro khnamani. Governor House no abo rajtontro ni jorao Raj Bhavan tongmani, Raj amalo Raj Bhavan tongmani no tabuk lukotontro phaio hwnwi Lok Bhavan khaikha hwn sao. Ang bo somorthon khai mansukya kokno. Tini jodi no Governor House no, jodi no Raj Bhavan nini sara Bharat o joto state o tongmani joto jaga no Raj Bhavan hwnwi bumung rijak hwnkha khe oro bo soman tontro wngthung. Ang dolo tong hwnwi tangwi ang abono somorthon khaina ba? A khorang no sabo tisanai ba? Nwng ang tisamani bai a khorang kuchugo sogwiya. Aboni bagwi chwngno tam saka ba? ADC sorkar khari rikha di, khari rikha chi Tiprasa thansa wngwi. Aboni pore saka hi ADC tongo bai wngya. ADC simi bai wngya. Assembly bo ma rohornai chwngno. Jotono last, one last fight tabuk le. Last ni fight khainai le sino. Last fight buphuru wngba? Agi to 2-2.5 ghonta, 3 ghonta ni cinema wngo. Tak bui jotono short short khe naio jora kwrwi. Last fight buphuru wng, ekdom pailai sukliya, tigis, tigis ni rilama rilaima waisa bino lengla, lengla, lengla wngwi jeba kaisa bwrap khe kalai sinai, aphuru one last fight wngo. Hwnkhe one last fight bo khaikha, borok aphuru sao chwngno assembly rohokra di. Ticket, ticket, ticket kobor chalaikha. Paritosh Debbarma aro bo ticket ni kobor chajakya. Norokno koibar sasinai? Koibar sasinai? Norokni mokol kwrwi da, norokni bokhorok kwrwi da, nukya da? Tabuk khali kisa kaino Paritosh lup, rang lup, ticket lup, seat manna bagwi thango. Bo dino thangma nukha ticket ni bagwi, seat ni bagwi. Nang nungya kok. Je sanai sanka, ticket ridi, ticket mas marinai, ticket ni bagwi Rajbari sabo kobor chalai, norok nukya diba? Ha? Tabuk social media ni jora bole? Sabno borok hui ton manba? Assembly rohokra di chwngno, chwngno assembly rohokai, chwngno MLA swnamwi rohokai. Tam saka ba jorao? Are nong kok ang ulo swngdi, tamoni Astabolo phaiya bo. Ang phaiya Astabolo, tangwi phainai baba ang. Tangwi phainani Astabolo ang. Ihi tangwi phainani sadi Astabolo. Astabolo tangwi phaiya je hini swngo takhuk Smith nwng, ang tangwi phainai abo se sagari do. Giyan giyan ni kok aswk ta sadi. Tangwi phainai ang abo se sadi. Tabuk main kok hwnkhe tamba ADC sorkar khari rikha di hwnkha, khari rikha o Tiprasa rok. Nwng bo kharijak tongo, a jaga o nwng bo budijak tongo. Saimaya rida rikha riya saimaya. Ang rijak. Ang khe bar bar no sao ang ani baba kwthwino berewi budijak. Giyan ni kok sao oro. Tam saka ADC sorkar khari rikha, sabo khari babo, nwng simi de khaikana saisung, nwng ang chwng Tiprasa thansa hwnwi no miliwi no khari rohokna bole. Assembly si rohokha di, MLA wngya khe kok saimiya, MLA wngya khe assembly o kok saimiya anso. MLA bo swnamwi ri rohokha bole sa 13 jona, tai bwswk khlainai? MLA hwnwi 13 jona swnamwi ri rohokha bo jaga o assembly o ri rohokha MLA. Takhuk twiphang, norok TSF ni neta, norok neta kotor rok, norok fight khai di. Ang bo raji kwrwi, ang bo chajak ya. Main kok hwnkhe ang kok no sana nai tongo tabuk. A kok sabo sajak nai. Emon ki nwng TSF ni neta, nini kok taisa khna wano. Ang Paritosh Debbarma ni kok aswk khna glak. Tangwi himale ang bo sadharon voter. Ang bo sadharon voter, nwng bo sadharon voter. Aboni bagwi tamo saka ba, ang o kokno tabuk, o topic no tabuk sai tongo. Tabuk samani karon hwnkhe tamo, chini Tiprasa neta rok saka, chwngno assembly o rohorgra di. Hwnkhe assembly bo rohorkha, 13 jona MLA wngkha, 13 jona MLA wngmani pore o je kuno rajyo o, je kuno rajyo o rajnoitik neta ba rajnoitik dol rok sorkar ni birudde, sorkar ni hamya chaya wngkha hwnkhe romnai sabo ba, birodhi dol rok romo. Hwnkhe 13 jona chini MLA wngwi chini assembly o chini bagwi chini birman ni kokno sawi di, chini Tiprasa rok thwngjakmani kokno sawi di. Chwng choba khlai sukha, chwng choba khlaiwi logi rimani bagwino o chini chobani bwthaino chwng ADC o bo sorkar gothon khaikha, assembly o bo MLA swnamwi rohorkha, MLA swnamwi rohorkha. Tabuk o MLA rok si chini bagwi kok sanai ble. Tabuk Raj Bhavan no Lok Bhavan tangwi khlai. A kok sabo bisi gurutto ri sanani nang? Nwng ang budriwi swnamwi rohormani, nwng ang swnamwi rohormani, chini bagwi kok sawi di hwnwi je rohorjakmani, a MLA rok se ma sanai ble. Chwng haino beton simi nai di, nai da chwng budiwi roholai ba. Borok assembly o achugwi joto kok salainai, borok si kok salainai. Saboni bagwi sanai, chini bagwi kok sanai. Chini bagwi kok sadi hwnwi no chwng borokno chini leader hwnwi swnamwi, MLA swnamwi rohoro. Ebong birodhi dolo neta bo chini o Tipra Mothani bisingo no birodhi dolo neta swnamjak. Pradhan birodhi dol hwnwi swnamjak kha Tipra Motha. Muitu da tong norok? Pradhan birodhi dol swnamjak kha. Birodhi dol tongwi korang tisa kha, salai kha, wnglai kha. Puila saka ADC o tubgra di, ADC o hwnga khe no chwng ADC jephru sorkar gothon khai khe no Greater Tipraland tubunai, au tubudi. Chwng khusi, chwng tongthogo, chini chobani bwthai thainai hinwi. Aro wngya, assembly rohorga di, assembly rohorka, birodhi dol wngkha, pradhan birodhi dol wngkha, pradhan birodhi dol wngmani pore te tam sajaokha, ihi, montri wngya khai wngla. Chini bisingo montri wngna nangra nai. Am bagwi tamo wngna nangnai, alliance partner manglaigra nai. Are chini Tiprasa rok tini aswk se BJP no chajak ya hwnwi, BJP no chajak ya hwnlai no Tiprasa thansa hwnwi no nono birodhi dol swnam, pradhan birodhi dol lo achuknani sujug rikha bole. Tini o public rok to saya bole. O tabuk je comment khai tongnai borok rok, norok kisa sakana ba, norok boda jut sorkar wngdi hwnwi sakana ba? Chwng borokno tam bagwi rohor ba? Norok MLA wngwi montri chalai di hwnwi da rohor ba chwng? Ha? Na chini kwpalni birmani kok sawi di hwnwi rohoro? Assembly o thangwi nini kok bo nangya, ani kok bo nangya. Bujikha? Nwng je aje baje comment khaio, nini kok bo nangya, ani kok bo nangya, tangwi himale nwng bo ekjon voter, ang bo ekjon voter. Kintu ekjon MLA hwnkha khe, ekjon MDC hwnkha khe, borok hwnkha khe public representative, borok elected. Borok elected ni bagwi assembly o thangwi borokni motamot prokash khai mano. Hwnkhe aboni bisingo bo tabuk tamo hwnkha khe jut sorkar. Jut sorkar o tongmani bagwi no sorkar jut gothon khaimani bagwi tak Tripura o sorkar saboni ba? BJP, IPFT, Tipra Mothani sorkar. Hwnkhe teibo kwlai wngkha. Aho borokni jukti moto bo teibo kwlai wngkha. Tabuk chini je kunu issue salainani hwnkha khe ba assembly o salai mankha bole. Tangwi himale birodhi kwswk kwrwi kha. Pradhan birodhi dol tongma se tabuk jut sorkar se khaijak hwnkha khe sorkar o se ekoi jaga o se mililai se sorkar khajak hwnkha khe takhuk tam miliwi sorkar hwnkhe ba tak bo Tiprasani bagwi teibo kwlai si bole chwng ba choba se khaina nangliya bole hisabo. Chwng choba khlaina nangliya. Tangwi hwnkhe khe Tipra Mothani duijon MLA tongo. Tiprasa. Nini IPFT ni bo ekjon tongo Tiprasa. Nini BJP ni bo tongo montri Tiprasa. Nini ar main kok hwnkhe joto se BJP, IPFT, Tipra Motha miliwi se tabuk rajyo sorkar. Hwnkha khe ba chwng aswk choba khlai laimani, o chwng Tipra dopha thansa hwnwi choba khlaiwi, wngkha ADC sorkar gothon khlai rohorwi nono MLA swnamwi rohormani pore o jut sorkar bo gothon khlai kha hwnkha khe tabuk le sabo o kok sasinai ba? Tabuk to sajaknai to nini assembly o achuk lai borok salai khe se wngkha bole. Ani le khomota kwrwi ya kok sawi nani, ani same nini haino. Ani nini haino same. Tini jut sorkar o achuknai sabo borok si salainai. Nini ani le kunu khomota kwrwi aro. Nini ani khomota kwrwini bagwi no nini ani bagwi choba khlai di hini borok no rohoro. Tini a kok sanani thangkha hwnkhe tini je sao, obo wngya, BJP sorkar maniya, gothiya, chaya. Hwnkhe tabuk jora jora no bason rimani khna, uskang Dumasoro bo ang bason ri thangma khna khoroksa neta no. A jora o pradhan wngkho jottoi ekjon si MLA tongmani chini borom gwnang BK Rangkhol. Bo saisung birodita khaimani bai se. Bo saisung birodita khaimani bai se wngkho ADC ma rikha. Bo saisung birodita khaima bai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni mungwi airport ma rikha hwnwi sao. Hwnkhe tak bo kokno kubui bo kokno tatal hwnwi romnai sa. Bo aphuru ekjon bai se jodi no kokno khwnari mano hwnkha khe tini 13 jona Tipra Mothani MLA tongwi 13 jonani bisingo duijon montri tongwi tangwi kok khwnari miya wngnai? Tabuk a proshno sabono swngnai? Ano do swngna nang na borokno do swngna nang? Tabuk o kok si buji di. A jorao tinjon tongkha, Aboni pore o borom gwnang BK Rangkhol ang khulumu, borom rio bono. Bo saichungni kok bai se, saichung MLA wngwi kok samani bai se atkiwi mano hwnkha khe, tini 13 jonani bisingo dui jon montri, 11 jon MLA tongwi nini Raj Bhavan tangwi Loko Bhavan wngkha, a kok borok swngwi maya da? A kok borok swngwi maya da? A kokno borokno swngdi, sadi hwnwi norok sade saka? Sade saka? A kok borokno norok sude swngkha? Chwng norokno chini Tiprasani bagwi chini birmanni kok assembly tisawi sawi chwngno chino phiyokmung ridi hwnwi norokno sujuk rimani, a sujuk norok samungo thede thepakha hwnwi side swngkha? Mane Tiprasa rokno hwnkhe khali choba mang da khlai risinai. Choba mang da khlai sinai. Thansa nango, thansa nango saka bole, puila thansa nango, ADC sorkar nango, ADC sorkar bo wngkha. Nini assembly o rohorna nango, assembly o bo wngkha. Ulo khe assembly o bo wngliya. Tabuk khe montri duijon rikha, montri bai bo wngya. Tabuk hwnkhe jora jora o teha sajaokha, o montri bai wngya khu, griho montri bai si wngna nangkhu. Griho montri pore tebo salaijaokha, mukhomontri si nango. Ao Tiprasa mukhomontri khe tamo ang khe khusi ya diba? Ang bo khusi. Tangwi ang khe dukhi wngna ba? Jesa bodoli phano wngthung, Tiprasa mukhomontri khe ang bo khusi. Tang khusi wngya wngna ba? Kintu question sabono khlainani nang, norok a question se jagao khlai de. Ano swngmani slai norokni MLA no swngdi, MLA no. MLA rokno swngdi, montri rokno swngdi. Chwng aswk dopha thansa hwnwi chirigwi choba khai, andolon khai phaimani, tini tangwi chini bagwi kok saya? Chini omo haini jorao tangwi norok khorang tisaya? Tangwi norok assembly o kok saya? Norok bodol kaitham milijaksi, kaisa sorkar gothon khai tongo hwnkha khe nongni obodan tamo? Aswk nongya hwnkhe sorkarni nongkhorwi phaidi. Sadiba? Tini abo bai bo wngya hwn saka. Tipra dopha thansa ma tongnai hwnwi thansa tongwi chini thansa wngkha hwnkhe chwng tabuk Lok Sabha bo ma rohonai. Lok Sabha bo chini representative ma rohonai, aro thangkhe se chini khorang sogwinai hwnwi Tiprasa rok thansa wngwino to, Tiprasa rok thansani chobani bisingtwino, thansani phan baino sanwi chini Maharani Kriti Singh Devi no bo BJP ni prarthi swnamwino jitiri rohor kable? Ha? Jitiri rohor kable? Tini Lok Sabha bo sogwikha. Hwnkhe chini kok sanani lama bo joto jaga si tongo bole tabuk. Joto jaga tongo. Nini ani khorang sogwiya. Aboni bagwi ADC sana bagwi pura ADC sorkar se chini Tiprasa mwmang a jagao. Aboni bisingo assembly o bo chini agi ekjon tongma bai se, tinjon, ekjon, tinjon MLA tongmani bai se bupagri khibika hwnkha khe tabuk sikhito, sikhito Ingraji mannai rok, Bangla kaham khe mannai rok, kwbang kwbang porasuna gwnang rok, MLA kwbangma tongo, montri khoroknwi tongo, tangwi maya wngnai? Tangwi maya wngnai? A kok si borokno se swngdi. A kok ang hai sadharon voter Paritosh Debbarma no norok swnglaiwi thamchi kalai tam lab wngnai ba? Ha? Tam lab wngnai? Nwng jemon, ang bo temon si. Nwng bo jemon, ang bo temon. Nwng bo voter, ang bo voter. Nini kok bo assembly o thangwi nangwiya, ani kok bo assembly o thangwi nangwiya. Nini kok bo ADC ni assembly o bo nangwiya, oro bo nangwiya. Nangnini saboni nangnai? Nwng ang chwng miliwi swnamwi rohormani MDC, MLA, CM, EM ni kok nangnai. Nwng ang chwng thansa mililaiwi choba khlailaiwi, choba khlailaiwi, choba khlailaiwi MLA swnamwi rohormani borokni kok nangnai. Nwng ang chwng miliwi swnamlaiwi, miliwi montri swnamwi rohormani bini kok nangnai. Nwng ang miliwi thansa khlai, thansani phan choba phunugwi MP swnamwi rohormani bini kok si nangnai bwle. Hwnkhe a question to sabono swngnani ba? A question borokno si ma swngnai. Tini sorkar hwnkha khe jut sorkar, public hwnkha khe ta malai lai di phu, ta walai lai, ta tonglai di phu, ta kwthalai di phu, bulai, toklai, walai, suklai mamang tamo tongmung ba? Norok er moddhe nukho na, MLA rok berai laijak phataro. Nini Mothani MLA wngthung, nini BJP ni MLA wngthung, nini CPM ni MLA wngthung, mili laijak, berai lai tonglaio borok tongthotok. Bulaini khe sabo? Nwng ang chwng bulai laijak. Nwng ang chwng nasle laijak. Nwng ang chwk swi musuk wak tok le kebo mwnwi lai he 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 khe wngko react rilaijak. Bwswk jani buji bai kha baba re, bwswk jani buji bai kha. Nono giyan om jaga o tongnai o giyan gwnang hwnai rok. Baksa baksa rokni ta. Norok mwnwi lai di. Karon buji nai bele. Abo kogono tongo. Buji khe bothoma, bujiya hwnga khe thotoma. Tam khaiya tongkha ba, chwng thansa choba khai tam khaiya tongkha. ADC aswk ridi hwnka, aswk ri rigra kha. ADC aswk ri rikha hwnka, hwnkhe no, tona 1200 jona police nanai, nini nurse rok nahanai, nini kwbangma sorkari chakri nahanai, nini sub ZDO kwbangma nahanai, nini PO kwbangma nahanai, tabuk engineer rok kwbangma engineer nahajaknai, nini kwbangma zonal, sub zonal o engineer kwrwi, sub ZDO kwrwi, kwrwi ble. Abo khe sabono swngnai ba? Aboni bagwi bo tabuk teisa choba ma khailaijaknai chwng. Chwng khe choba mang khai thwisinai hai da. Tiprasa chukya hwnkhe samung humung tangyaui choba mang da khaisinai hino. Chwng choba khlainai lengsukha hwnwi no chwng choba khai norokno neta montri swnamwi rohoro. O neta montri rok tabuk chini bagwi choba khlaitwng. Choba bo omo hai khe chwngbo bwle. Nono chwng joto chini khorang aro sogwiya, chwng hajar jon miliwi choba khlaiwi, 40,000, 50,000 miliwi kaisa kaisa constituency ni mililai choba khlailai, nono chini oroni 40-50 hajar borokni kok sawi di hwnwi se chwng rohoro. Borokno se swngdi, chwng vote riwi rohormani norok chini bagwi tam khaikha? ADC sorkar gothon khlaiwi ri rikha. Thani zonal sub zonal khobor nai di thani. Khobor nawi di. Smoke house ang khobor nanai, er moddhe ang Dolai zonal o thangnai, er moddhe ang sub zonal o thangnai. Chini borokno bo ang sanai, jani jani zonal o thang khobor nadi. Smoke house bwswkni budget, bo jaga bwswk tangjak kha. Niyom niti twi samung tangjagwi da tong. Nini o wngko ADC headquarter ni hoite nini zonal tei sub zonal tei je rang rohorjagwi tongmani abo sothik babe, sothik jagao sogwi ya tong. Nini bagan khainani jagao nini fencing rokni, nini o wngko ni jal rokni rang sogwi ya tong. Abo khobor nadi ta norok. Amit Koloi, tangwi MLA berai maya tongna ba? Norok buji mano o jaga no bejuwa, o jaga no bejuwa. Tamo MLA khe berai maya wngnai ba? MLA rok teibo berai nai ta tamo? Pokoto rang tongo, tamo berai ya tongnai ba? Maso maso man tongo, chinta kwrwi berai nai no bole, berai mani kebo ni apotti kwrwi, nini bo apotti kwrwi, ani bo apotti kwrwi, kebo ni apotti kwrwi. Abo apotti tongo saya bole ang. Tamo saba, chwng choba khlaikha, chwng thansa wngwi no to norokno kwplai khe rohoro bole. Norokno kwplai khe rohorkha ba, norok se tabuk chini bagwi choba khlai sidi. Assembly o thangwi khorang tisa sidi. Tini Raj Bhavan ni tangwi Luku Bhavan wng, tini Nirmohol tangwi soksajak, aboni khobor no borokno se swngwi di. Borokno swngdi, borok tam khai tong, borok tamo sawi tong. Chini Tiprasani bagwi tamo khlai tong? Joto jagao thigi rohorkha kisa, kisa, kisa khai. ADC sorkar pura gothon khaikha Tipra dopha thansa wnglai. Assembly o 13 jon wngwi pradhan birodhi dol neta swnamkha Tipra dopha thansa wngwi. Nini o wngko Purbo Tripura o MP swnamkha chini o jotono thansa wngwi. Hwnkhe tamo khaiya tongkha ba? Khaikha bole? Ang ta majra bermani kok ya. O public rok ano je question khainai rok, norokno sana thangtini se ang o kok ma sao. A question norok ano ya. Paithak kok o kokno sasinai. A question abo norok ano khaiyaui, ang bo norokno khaiyaui, norok bo, ang bo, chwng bo jotono a question sabono khainani nangnai. Chwng je sorkaro achugwi rimani chini Tiprasa rokni bagwi hwnwi representative chini leader swnamwi rohormani borokno si a question khlainani nangnai. Tini je salaio, BJP ang phaikha, ang phaimani pore rignai bagma nukhai bo, ta khe rignai ben thokaijak sinai. Kham bagma nukhai bo, ta kham ben thokaijak sinai. Tipra Motha khe tamri tongkha bo tabuk babare. Greater Tipraland tubui ri phaikha. 1200 jon police chakri ri rikha. Nurse interview noi chakri ri rikha hospital o. Nini wngko PWD department, RD department rogo engineer rokno naharjak kha. Na naharjak kha sagadi. Borok bo kam no khai tong ble na. Leader rok a kam khlai lai tong lai. Ang khe sao, borok bo to khwtwng rilai no tong lai. O pun baglai no tonglaio. O wak no baglai no tonglaio. Hwnkhe chwng Tiprasa twi hwnwi thangwi bo, jesa twi hwnwi thangwi bo, jesa bodol twi khai thang bo,